đã vậy là đã đồng mà 아주 러류 계획이 있나 보다. 다른 신기 Najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich słuchających tych nauk, szczególnie nauczycielom, wszystkim członkom Szlachetnej Sangi, wszystkim mniszkom, które są głównymi adresatkami tych nauk, wszystkim przyjaciołom w Darmie oraz moim przyjaciołom i krewnym w Tybecie. Kilka razy zdarzyło się, że musiałem zrobić taką dłuższą przerwę pomiędzy naukami. To nie jest tak, że jakoś męczył mnie same nauki, tylko po prostu przygotowania do każdego kolejnego wykładu jakby zajmują dość dużo czasu. Więc czasami jestem tym zmęczony bardziej niż samym mówieniem i dostaję jakieś bólu i głowy. Staram się jakby mocno, a potem się okazuje, że jestem jeszcze bardziej zmęczony, więc postanowiłem się nie zmuszać, nie robić nic na siłę i dlatego czasami te przerwy między wykładami są dłuższe. Musiałem jakby odwołać kilka sesji wykładów i uznałem teraz, że powinienem się jakoś usprawiedliwić. Dzisiaj doszliśmy do 12 dnia wiosennych nauk Arya Kshema. Więc dzisiaj, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj? Dzisiaj chciałbym w zasadzie powinniśmy przejść do 20 strofy, ale bo zgodnie z tym podziałem Sanghya-Paldruba, jak dojdziemy do 20, 20 strofa jest jakby ostatnią z tej dotyczącej względnej bodhicitty. Ta cała część została podzielona na medytację i postmedytację. I ta druga część dzieli się na 10 takich mniejszych punktów. W strofie 19 mówiliśmy o przyjmowaniu wrogości na ścieżkę, zaś w strofie 20 będziemy mówić o przyjmowaniu zachłanności na ścieżkę, wprowadzaniu zachłanności na ścieżkę. Ale najpierw, zanim przejdziemy do tej 20 strofy, do tego 10 punktu, chciałbym jeszcze wrócić do poprzedniej strofy, czyli do strofy 19, w której mowa była o przyjmowaniu właśnie wrogości, wprowadzaniu wrogości kierowanej do nas na ścieżkę. Więc mówimy tutaj o tym, co robić, gdy ludzie nas o coś oskarżają. I o tym mówiliśmy podczas poprzedniego wykładu. Natomiast został jeszcze jeden punkt dotyczący właśnie tego tematu, mówiący dokładniej o tym, co robić, gdy ludzie nas upokarzają albo patrzą na nas z góry, traktują nas z góry. Więc cały czas jakby mówiliśmy do tej pory o wprowadzaniu takiego bólu i cierpienia na ścieżkę, tak? Wielu poprzednich mistrzów kiedy czytamy ich historię życia i wyzwolenia,
to często poznajemy jakby sposób, w jaki oni wprowadzali cierpienie na ścieżkę i jak to cierpienie i sprawiło, że ich praktyka się wzmacniała, że na przykład weźmy przykład Tengi Rinpoche. Większość z Was poznała Rinpochego. Więc Rinpoche miał cukrzycę, chorował na cukrzycę. I to była dość taka szczególna odmiana. I w przypadku cukrzycy, w takiej gorszej jej formie, więc on miał taką rzadką odmianę tej cukrzycy, która powoduje, że jeżeli się tylko skaleczymy, i to wtedy ta rana się nie goi i zaczyna gnić. I w ten sposób Rinpoche stracił stopę, bo skaleczył się w stopę i ta rana nie chciała się zagoić i w końcu musiała być amputowana. Jest tak jakby odcięto kawałek drewna, tak? Po prostu odcięli mu stopę. W zasadzie to była noga do kolan. Więc wtedy mówimy, więc taka amputacja dla zwyczajnej osoby to jest bardzo, dla większości ludzi to jest bardzo ciężka sytuacja i depresyjna. Natomiast Rinpoche, kiedy był w szpitalu, był świadom tego, że amputują mu stopę i powiedział, i wyjaśniał wszystkim, że praktyka Tonglen była dla niego bardzo pomocna. I w ten sposób jakby sprawił, że poprzez tą medytację sprawił, że amputacja tej stopy stała się pełna znaczenia, stała się wartościowa. Podobnie na prawej dłoni miał taką małą ranę na małym. Najpierw musieli mu odciąć mały palec prawej dłoni. A nie pamiętam, czy to był ten mały najpierw palec, czy ten palec wskazujący. Tak czy inaczej, najpierw mu ampuntowali jeden palec. Kiedy Rinpoche kiedyś bardzo dużo pisał. Bardzo często pamiętam, że kiedy byłem w Tybecie, dostawałam od niego listy pisane ręcznie. Bardzo, bardzo wielu ludzi dostawało listy, które Rinpoche pisał do nich własnoręcznie. Ale potem, kiedy amputowano mu jeden palec, nie mógł trzymać długopisu. Musiał trzymać bez tego palca wskazującego, musiał trzymać tylko w tych dwóch palcach, kciukiem i środkowym palcem trzymał długopis i to było bardzo niewygodne, ale nadal próbował pisać, Kiedyś podczas praktyki guru sam napisałem taką guru sadhanę i recytowaliśmy ten tekst i Rinpoche kiedyś wtedy spojrzał na mnie, spojrzał na to, co robił Umdze i robił sobie notatki w tekście. Robił notatki, tutaj się dzwoni dzwonkiem, tutaj się gra mu taką muzykę i tak dalej. To było dość zadziwiające u Rinpochego. Więc on nie miał stopy, nie miał palców, ale miał bardzo dużo entuzjazmu. Normalna osoba już by popadła w jakąś depresję że
i miałaby różne problemy, przy tych wszystkich problemach fizycznych miałaby już dość. A on nadal po prostu jeździł w tą i z powrotem do różnych miejsc. Jednego raz zdarzyło się tak, że podczas Pudży Mahakali, jak powiedziałem Rinpoczemu, Rinpoche nie był w stanie przyjść ze względu na stan zdrowia. Ale pamiętam, że mimo swojego stanu zdrowia nadal chciał udać się do Tybetu. Nadal mówił mi o swojej kolejnej podróży do Tybetu. On miał tyle entuzjazmu. Spotykał się z Mówli, rozmawiał z różnymi ludźmi przez cały czas. Chciał robić to i tamto. Więc jakby po prostu to pokazuje, jak Rinpoche się nigdy nie poddawał. Kiedy obserwujemy wielkie istoty, wielkich lamów, jak czytamy o tym, to po prostu o tym czytamy, dowiadujemy się o tym, ale kiedy spotykamy taką osobą, to faktycznie jest to dla nas ktoś, z kogo możemy brać przykład, od którego możemy się najwięcej nauczyć. Więc to było właśnie przyjmowanie, jakby wprowadzanie tego cierpienia na ścieżkę. Natomiast teraz przejdziemy do kolejnego punktu, czyli od tego właśnie co robić, kiedy ktoś nas upokarza albo patrzy, jakby traktuje nas z góry. W ostatnich czasach, kiedy jesteśmy źle traktowani, kiedy ktoś na nas na przykład nakrzyczy albo źle jakoś potraktuje, to bardzo często nie mówimy o tym. Jakby ukrywamy to, nie rozprawiamy o tym. To się bardzo często zdarza. Ludzie chcą myśleć o sobie, że są okej, że ludzie jakby nie chcą jakby zaakceptować tego, że ktoś mógł ich tak potraktować. Ale takie sytuacje zdarzają się bardzo często. Bardzo wiele naszego smutku, jakiejś złości, żalu i tak dalej, właśnie bierze się z tego, że inni nas upokarzają, że inni traktują nas z góry. Skąd to się bierze? Na przykład w naszym życiu bardzo często, kiedy rodzeństwo mieszka razem, to jedno z rodzeństwa takie ma poczucie, że jest gorzej traktowane niż drugie. Podobnie, kiedy później idziemy do pracy, pracujemy w biurze z innymi ludźmi, to czasami mamy wrażenie, że szef traktuje innych lepiej niż nas. Bardzo często mamy takie poczucie. Podobnie w takich relacjach partnerskich, romantycznych. Czasami mamy żal do naszego partnera, że nie traktuje nas jako najważniejszej osoby na świecie. I podobnie też, nawet kiedy praktykujemy dharmę, to mamy wrażenie, że guru traktuje innych uczniów bardzo dobrze, a nas uważa za mało ważnych, że nie zwraca na nas uwagi. Tak czy inaczej, chodzi o to, że w życiu jest wiele takich sytuacji, w której myślimy, nikt o mnie nie dba, nikt mnie nie szanuje, nikt na mnie nie zwraca uwagi. Nasze życie jakby przepełnione jest tego rodzaju sytuacjami. Więc to powoduje, że wiele ludzi jakby robi wiele rzeczy tylko po to, żeby inni w końcu zwrócili na nich uwagę, żeby ludzie w końcu
żeby zwrócić na siebie uwagę po prostu. Spójrzmy na przykład na tak zwane na media społecznościowe, Facebook i tak dalej. Wrzucamy tam bardzo wiele jakby zdjęć, swoich zdjęć, jakichś wideo, głównie po to, żeby otrzymać jakieś pochwały, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby się pokazać jakoś, żeby wielu ludzi po prostu bardzo chce być znanym, być zauważanym. Z drugiej strony są nawet tacy ludzie, którzy chodzi głównie o to, że ludzie jakby chcą jakby takie poczucie, że ja jestem kimś specjalnym, nie jestem nieważny, chcę, żeby to ludzie zauważyli. Z tego to się bierze. Są nawet tacy ludzie, na przykład mamy WeChat, tak, czy WhatsApp. I tam można wrzucić swoje zdjęcie albo wideo, jakieś różne inne teksty, tak podobnie jest na Facebooku, tak. Można wrzucić tam swoje zdjęcia, wideo i jakieś inne tam posty. W gruncie rzeczy to jest jakby takie pragnienie, by ludzie zwracali na nas większą uwagę. Jest tak jakbyśmy chcieli ugruntować to poczucie, ja istnieję. Pragniemy jakiejś akceptacji od innych ludzi, jakiegoś rozpoznania przez innych ludzi. Chcemy być zauważeni. Czasami ludzie robią po prostu cokolwiek. Jeżeli nie są w stanie zdobyć jakby uwagi, jakby takiej dobrej uwagi, w sensie takim, że ludzie ich pochwalą, to robią coś takiego po prostu bardziej prowokującego, że na przykład upokarzają kogoś, robią coś bardziej takiego wyrażają jakąś taką krytykę i wtedy inni ludzie ich atakują, zaczynają z nimi dyskusje, ale to jest właśnie ten efekt, który chcieli osiągnąć. Ci ludzie po prostu chcieli przyciągnąć na siebie czyjąś uwagę. Potrzebowali tej... Więc nawet jeżeli ludzie ich krytykują, to im się to podoba, bo osiągnęli swój cel. Jest taka historyjka związana z tym tematem. Że kiedyś w Indiach był ktoś, kto chciał, kto miał słonia i wyruszył w takim małym miasteczku w Indiach i jakby chciał pokazać tego słonia, chciał zwrócić na siebie uwagę, tak? I pokazać tego słonia i nie zrobił tego. Oczywiście tam jakiś wół czy krowa nikt nie zwróciłby na takie zwierzę uwagi, ale na słonia każdy zwróci uwagę, nawet w Indiach, więc on postanowił, że nie przeprowadzi tego słonia przez tą główną ulicę miasteczka, tylko właśnie tak z boku, gdzie taki słoń nigdy raczej nie wchodzi i gdzie ludzie jeszcze nie widzieli słonia. To było bardzo rzadkie widowisko, rzadki widok. Więc ludzie byli naprawdę podekscytowani, zaczęli wychodzić ze swoich domów, ustawiali się po obu stronach drogi, żeby zobaczyć słonia. I nagle, nie wiadomo skąd, wyskoczył mały piesek. To jest taki mały, wiecie, taki mały puszysty piesek, takie apso się nazywa.
Przy w lasie jest bardzo wiele takich piesków. I co ten pies zrobił? Skoczył w stronę tego słonia i zaczął szczekać. Zaczął szczekać i zaczął próbować go podgryźć przy jego nogę i tak dalej. Więc to wyglądało tak, jakby taki malutki piesek próbował walczyć z wielkim słoniem. I tak naprawdę oczywiście w gruncie rzeczy robił dużo hałasu. Obok stał inny pies, taki większy, no, spokojniejszy pies. I on zaczął mówić do tego małego pieska. I on mówił: przyjacielu, to chyba tylko się wygłupiasz. Tylko wstyd przynosisz. Przecież jak możesz walczyć ze słoniem? Przecież to jest głupie. Przecież ty tylko szczekasz. Ten słoń nawet nie zwraca na ciebie uwagi. Szczekasz tak głośno, że prawie straciłeś głos, a ten słoń po prostu idzie i w ogóle nie zwraca na ciebie uwagi, ignoruje cię kompletnie. Nawet na ciebie nie spojrzy. Więc zapomnij o tym, przecież nic nie zrobisz temu słoniu. Na co mały piesek powiedział: ha, ty nie rozumiesz. Ja już dostałem to, co chciałem. Zobacz, co się stało. Ja nawet nie musiałem walczyć z tym słoniem. Ale teraz jestem najbardziej odważnym ze wszystkich psów. Bo ja jestem najwspanialszym, najbardziej odważnym ze wszystkich psów, bo ja postawiłem się temu wielkiemu słoniu. Wszystkie psy teraz będą mówić o mnie przez jutro i pojutrze i przez cały tydzień. Będą mówili: o, zobacz, to jest taki malutki piesek, a ugryzł słonia. Więc piesek wytłumaczył temu koledze, że mój cel już został osiągnięty, dostałem to, czego chciałem. Więc to jest oczywiście tylko taka historyjka, bajeczka, ale przecież pasuje do wielu z nas, prawda? Czasami po prostu robimy cokolwiek, by tylko zwrócić na siebie uwagę. Niektórzy nawet śmieją się z nas, z tego, co robimy, ale my wcale nie jesteśmy zażenowani, wcale nie czujemy żadnego wstydu, bo dostajemy to, co chcieliśmy, dostajemy ich uwagę, jesteśmy w centrum i mamy po prostu tak duże przywiązanie do siebie i do takiego potwierdzania z zewnątrz, że istniejemy i że jesteśmy ważni, że jesteśmy istotni. Cały czas kombinujemy, co tu zrobić, żeby ludzie znów na nas spojrzeli, żeby znów na nas żeby znów zwrócili na nas uwagę, żeby znów nas zauważyli. Cały czas jakby mamy w sobie takie poczucie, że jestem kimś specjalnym. Muszę pokazać innym, kim jestem naprawdę. Ludzie muszą pamiętać, że jestem specjalny. To jest jakby taka główna, jakby podskórna motywacja tych ludzi. Więc dlaczego cały czas myślimy, dlaczego chcemy być specjalni? Dlaczego chcemy być zauważalni? Dlaczego inni cały czas muszą o nas pamiętać i brać nas pod uwagę i nas szanować? Ostatecznie, to znaczy, że w głębi siebie, w głębi serca nie mamy pewności siebie, nie wierzymy w siebie. Jakby to się bierze jakby z różnych powodów.
Czasami te powody są bardziej zewnętrzne, czasami bardziej wewnętrzne. Czasami po prostu rzeczy nie dzieją się tak, jakbyśmy chcieli, nie idą po naszej myśli i wpadamy właśnie w depresję i tracimy właśnie taką pewność siebie, wiarę w siebie zupełnie. A czasami po prostu jest tak, że ludzie mm, po prostu nam robią coś, jakby znajdujemy się w jakiejś sytuacji, gdzie ludzie nami wzgardzili albo szydzili z nas, śmiali się z nas. Więc to są bardzo często takie zewnętrzne jakby sytuacje i jakby mają duży wpływ na ten brak wiary w siebie. Czasami nawet nic się nie musiało zdarzyć w życiu, nie było żadnych wielkich sytuacji, które sprawiły, że moglibyśmy się czuć źle. Po prostu mamy taką po prostu jakby wewnętrzne takie przekonanie, o jestem nikim, ja się do niczego nie nadaję, nic mi nie wychodzi. Tak jakby nie ma powodu, jakby szukamy jakiegoś powodu, żeby żyć, nie widzimy sensu w życiu. Więc czasami ludzie mają taki duży brak wiary w siebie, jest związany z różnymi zewnętrznymi sytuacjami życiowymi, a czasami po prostu takiej wewnętrznej depresji. To powoduje bardzo wiele problemów. W dzisiejszych czasach to wywołuje wielką depresję, czasami to może być taka po prostu smutek, a czasami po prostu faktycznie kliniczna depresja. Czasami ludzie popadają w anoreksję, szczególnie dziewczyny, myślą, że cały czas, że są za grube i chcą cały czas schudnąć, cały czas się odchudzają, bo tylko dlatego, że ktoś w szkole powiedział, że jesteś gruba. Zaczynają w to wierzyć i po to, by nie czuć się grubi, po prostu grube przestają jeść. Ostatecznie dochodzą do takiego etapu, gdzie wyglądają po prostu bardzo wychudzone, jakby wyniszczają swoje ciało. Inni ludzie zaś jakby z powodu takiej wiary w siebie jakby popełniają samobójstwa. To wynika właśnie z takiego braku pewności w siebie zupełnie, takiego braku to jest jakby oczywiście bardzo niedobre. Tutaj teraz powiem inną historię. To jest historia, którą wy wszyscy znacie. To jest historia o Milarepie. I o tym, że Milarepa przez pewien czas jadł tylko pokrzywy. I oczywiście robił się coraz słabszy. Więc jego ciało stało się takie bardzo wychudzone, kościste. I wyglądało tak, jakby zaczynało wręcz pleśnieć. Po prostu on, kiedy szedł, to miało się wrażenie, że on zaraz po prostu upadnie. Miał bardzo cienkie nogi, cienkie ręce, więc ludzie, którzy na niego patrzyli, to ludzie się zastanawiali, czy to na pewno człowiek? To niesamowite, że on jeszcze żyje.
Pewnego dnia była dość duża grupa ludzi, którzy szukali, jakby zbierali różne rzeczy w górach. Więc ludzie zbierali po prostu pióra, zbierali pierze. Chodzili po górach i tam, gdzie były jakieś takie właśnie w górach, wysoko tam, gdzie były gniazda ptaków i wtedy wiadomo, że wokół takich gniazd było dużo piór tych ptaków i oni po prostu chodzili i zbierali te pióra. I w jednej z takich jaskiń nagle zajrzeli i zobaczyli, o tam jest duch, zaczęli krzyczeć. Na co Milarepa powiedział, nie jestem duchem, jestem człowiekiem. Więc Milarepa zaczął ich uspokajać. Oni mówili, naprawdę nie jestem pewien, czy ty jesteś na pewno człowiekiem. Wyglądasz bardzo dziwnie jak na człowieka. Więc z daleko zaczęli go oglądać i zaczęli myśleć, o Boże, to niesamowite, że ty jeszcze żyjesz. Wyglądasz jak trup. Ludzie popatrzyli, powinieneś już nie żyć. Z takim ciałem, jak masz teraz, to już powinieneś nie żyć. Oni nawet bali się do niego podejść i odeszli. Kilka dni później jeden starszy człowiek z tej grupy przyszedł, zastanowił się dobrze nad tym i przyszedł, ofiarował mu trochę tsampy. Więc on miał trochę więcej odwagi, tak? Więc przyszedł, porozmawiał trochę z Milarepą, dał mu trochę capy. Więc Milarepa dorzucił trochę tej campy do tej swojej gotowanej pokrzywy. Dorzucił do tej zupy z pokrzyw. Więc i zjadł taką właśnie zupę już z campą i miał takie poczucie, teraz, takie od razu poczuł się wzmocniony, od razu poczuł się lepiej. I zaśpiewał taką znaną pieśń o współzależności. Więc jak troszeczkę, odrobina campy może kogoś tak wzmocnić. Dla niego to było coś naprawdę niezwykłego i bardzo pożywnego w tym momencie. Spowodowało, że od razu jego umysł jakbyś przejaśniał i my cały czas jemy coś, prawda? Cały czas coś jemy. Milarepa nie miał takiej możliwości. Ten człowiek, który przyniósł mu tą campę, nazywał się Shendorma. Więc kiedy zszedł już z gór, wrócił do swojej wioski, to zaczął opowiadać o Milarepie. Że mówił, że tam jest, w górach mieszka taki Mila Typaga, który myśli tylko o dharmę, praktykuje tylko dharmę, nic innego nie robi. I zaczął jakby chwalić Milarepę, tak? To jest naprawdę twardziel. Siedzi tam w tej jaskini i w zasadzie tylko praktykuje dharmę. Jeżeli chcemy zdobyć trochę zasługi, powinniśmy mu coś ofiarować. To było takie jakieś wesele wtedy w tej wiosce i tam siedziała też ciotka Milarepy. Więc on podszedł do tej ciotki Milarepy i zaczął powiedzieć, ty jesteś jego ciotką, powinnaś zadbać o niego. Powinieneś tam iść, powinnaś tam pójść i mu pomóc. Więc ta ciotka jakby nie mogła powiedzieć nie w związku z tym, skoro została tak jakby skonfrontowana. Więc wzięła trochę mięsa i trochę masła ze sobą i udała się w góry do tej jaskini.
Ale kiedy tam dotarła, Milarepa siedział w medytacji. To była jego sesja medytacyjna, której nie chciał przerwać. Oczywiście ta ciotka bardzo nie lubiła Milarepy, tak? Miała trudny charakter. Więc po prostu rzuciła straciła cierpliwość, nie chciała dłużej czekać, rzuciła to mięso i masło przed jaskinią i poszła. Milarepa nawet jej nie zauważył, nawet nie zauważył, że ona przyszła i co przyniosła, a te całe mięso i masło zjadły jakieś lisy. Nic nie zostało. Więc usłyszała o tym siostra Milarepy. Przyszła do ciotki i postanowiła z nią porozmawiać, spytać o Milarepy. Ciotka zaczęła jej wyjaśniać. Poszłam tam, zaniosłem mu jedzenie, a on nawet nie zwrócił na mnie uwagi. Ale ty jesteś jego siostrą. Pewnie będzie lepiej, jeżeli ty pójdziesz, bo on myślę, że z tobą porozmawia. Więc ciotka wyjaśniła jej, jak tam dotrzeć do tej jaskini, jak tam dojść. Siostra poszła tą drogą, zajrzała do jaskini, podeszła do wejścia i zaczęła krzyczeć: to Paga, jesteś tam? Więc Milarepa powoli doszedł do wejścia jaskini, natomiast siostra po prostu nie poznała go. Pomyślała sobie, jak to może być mój brat? Po prostu przestraszyła się tej postaci. Ale w końcu odezwał się do niej i wtedy ona rozpoznała jego głos. Nie rozpoznała jego twarzy, ale głos rozpoznała. Więc weszła do jaskini, spojrzała na brata. Jego jakby włosy na ciele zrobiły się zielone, ponieważ jadł tylko pokrzywy. Zrobił się bardzo, bardzo chudy. Jego nos się zapadł, jego oczy się zapadły, zrobiły się takie doły wokół oczu. Nawet nie był w stanie dobrze, wyraźnie mówić. Więc mówił w taki niezrozumiały sposób. Więc siostra po prostu zaczęła płakać na ten widok. Po prostu zaczęła płakać, że nikt na całym świecie nie jest w takim opłakonym stanie jak ty i ja. Zaczęła po prostu, usiadła i zaczęła płakać. Milarepa wziął ją wtedy za rękę, zaśpiewał jej pieśń taką na pocieszenie. Siostra powiedziała: ja też jestem żebraczką, ja nic nie mam nic, co mogłabym ci dać, więc co mamy zrobić? Nic, co mamy jeść na przykład, nic tu nie ma, masz tylko pokrzywy. Tak czy inaczej, ona postanowiła coś ugotować, zaczęła szukać czegoś do jedzenia. Powiedziała: ale ona wrzuciła te pokrzywy do wody, ale mówiła: ale tak prawdziwa zupa powinna mieć trochę soli. Więc może jest jakaś sól tutaj u ciebie w tej jaskini. Na co Milarepa powiedział: zamiast soli dodaj więcej pokrzyw. Jego siostra zaczęła wtedy mówić: a żeby to była prawdziwa zupa, to musi tutaj być jakieś masło w tej zupie albo jakieś mięso. Natomiast Milarepa jej znowu odpowiedział: zamiast masła i mięsa dodaj więcej pokrzyw.
Po prostu dodaj więcej pokrzyw i wtedy będziemy udawali, że to mamy, że wszystkie składniki tam są. Więc, więc po prostu ugotowała te pokrzywy. Milarepa uważał, że to jest za bardzo smaczne, natomiast siostra, chociaż była żebraczką, spojrzała na tą zupę i niedobrze jej się zrobiło. Było to tak okropne. Więc ona wtedy sobie uświadomiła właśnie w jakim stanie jest jej brat, zaczęła znowu płakać. Zaczęła myśleć o tym, może powinniśmy po prostu wyjść na drogę i wyżebrać trochę więcej jedzenia. Na co Milarepa powiedział, jeżeli ja mam tyle praktyki do zrobienia, że nie mam czasu na żadne żebranie. Więc poszła sama. Więc zaczęła chodzić po całej dolinie, zaczęła prosić o trochę i zdobyła trochę campy. I wróciła z tą campą i ofiarowała ją Milarepie. Ale kiedy przyszła z tą campą, to zobaczyła, że Milarepa stoi zupełnie nagi. Nawet to, co miało jakiś, nawet i ona zaczęła krzyczeć, nie wstydź ci nawet przed swoją siostrą, ty już nie jesteś człowiekiem, ty w ogóle straciłeś jakąś taką ludzką przyzwoitość. Więc ta historia oczywiście ma dalszy ciąg, już nie będę opowiadał wszystkich szczegółów, tak czy inaczej. Tak czy inaczej, jego siostra znowu chodziła często jakby na żebry i w którymś momencie spotkała Barilo cały, który siedział w szatach, przy nim stało kilka koni, ludzie, stali jacyś asystenci z parasolami i tak dalej, i tak dalej. Więc siostra powiedziała, to tak powinien wyglądać mój brat, tak powinien wyglądać prawdziwy lama. Natomiast mój brat w porównaniu z nim po prostu jest na skraju śmierci. Byli tam tacy ludzie też w tej dolinie, którzy wykonywali takie poduszki różne i tam, gdzie robili te poduszki, zostało i takie plątały się takie resztki jakiejś wełny, jakichś nitek i tak dalej, więc ona to wszystko wzięła i zaczęła po prostu tkać z tego jakąś tkaninę dla Milarepy. I miała po prostu jakieś takie łachmany zrobione w ten sposób dla niego. I patrzyła na tego Barilę cała i myślała sobie, to jest prawdziwy lama, to jest prawdziwy praktykujący. Natomiast i mówiłam Milarepie, że to, co ty robisz, to jest żadna darma, bo nikt cię nie będzie słuchał, nikt nie. To, co robisz, nie przyniesie nikomu żadnego pożytku. Więc siostra w którymś momencie przyniosła trochę campy i piwa i zrobili sobie gana czakrę, taki cok. I wtedy Milarepa powiedział, w przyszłości nie musisz wracać, ja praktykuję dharmę. To, co robisz, to tylko przeszkadza, jest jakby takim, rozprasza moją praktykę. I wtedy Milarepa zaśpiewał pieśń. I myślę, że wszyscy znacie tą modlitwę, ale ja mam trochę inną wersję tej modlitwy.
I ona brzmiała mniej więcej w ten sposób. Gdybym mógł umrzeć w tej... Składam hołd memu guru, mistrzowi, proszę błogosław temu nędzarzowi, by pozostał w odosobnieniu. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustelni, gdzie wrogowie nie widzą mego szczęścia, a rodzina nie widzi mych smutków, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, gdy ojciec nie wie, jak marznę, gdy matka nie wie, jak przymieram głodem, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, gdzie przyjaciele nie widzą, jak się starzeję, gdzie siostra nie widzi, jak tracę zdrowie, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, gdzie mrówki pożywią się mym ciałem i wnętrznościami, a robaki zjedzą mięśnie i ścięgna, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, nikt nie będzie wiedział o mojej śmierci, a gnijących zwłok nie dojrzą nawet ptaki. Życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, bez śladów ludzi u jej wejścia, bez śladów krwi w jej wnętrzu, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, gdzie żadni grabarze nie będą nosić ciała, gdzie nikt nie będzie płakał i zawodził, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Gdybym mógł umrzeć w tej górskiej pustyni, gdzie nikt nie pyta, gdzie idę, gdzie nikt nie zauważa, gdy wracam, życzenie nędzarza zostanie spełnione. Oby modlitwa o taką śmierć w grocie przy niezamieszkałej dolinie spełniła się dla dobra istot. Więc to była mniej więcej taka pieśń, którą trochę inna wersja niż mieliśmy do tej pory, którą wtedy zaśpiewał Milarepa. Więc jakby Milarepa pokazuje, że on naprawdę porzucił wszystko, wszelkie rzeczy związane z tym życiem, i krewnych, i przyjaciół, i on mówi, że oby nawet ptaki nie wiedziały o mojej śmierci. Więc tego rodzaju rzecz, tak? Więc kiedy zastanowimy się nad tymi słowami, dla kogoś, kto praktykuje dharmę, z perspektywy takiej osoby, nie możemy żyć tak, jak oczekują tego od nas inni. To nie może być tak, że to, jak widzą nas inni, to jak inni nas oceniają, jest najważniejsze w życiu. Nasze zdolności, nasza wartość, nie może być z tym związana. Jak dobrzy jesteśmy, jak źli jesteśmy, o tym nie mogą decydować inni ludzie. Mówi się w 7 punktach o treningu umysłu z dwóch sędziów. Trzymaj się tego głównego. Tym głównym jesteśmy my sami. My z siebie znamy najlepiej. My siebie znamy najlepiej swój umysł, więc naszym głównym jakby sędzią jest nasz własny umysł, nasze własne sumienie, nasza dharma i nasz guru. Więc nasza wiara w siebie musi pochodzić z prawdziwej dharmy, z naszej praktyki. Kiedy mamy taką czystą motywację i bodhicittę, to taka prawdziwa bodhicitta jakby sprawia, że sama w sobie sprawia, że mamy wiarę w siebie, że to, co robimy, jest cenne i ważne. Rozpoznajemy to, potrafimy to wtedy rozpoznać, potrafimy to w sobie docenić i wtedy ignorujemy krytykę innych. Nie gniewamy się, nie martwimy się, gdy inni nas krytykują, gdy inni nas ignorują, albo nie szanują, albo upokarzają. Najważniejsze jest to, czy widzimy, że nasze życie, jak przebadamy nasze życie, czy one faktycznie jakby spełnia intencje i dharmy, czy faktycznie jest zgodne z dharmą. To niemożliwe jest to, aby jakby spełnić oczekiwania wszystkich ludzi wokół nas.
Zawsze będzie ktoś, kto będzie nas widział w dobry sposób, ktoś inny i poczują się zainspirowani tym, co robimy, inni zaś będą nas krytykować i nie spodoba im się to, co robimy. Zawsze tak będzie. Jeżeli czasami jest tak, że 100 ludzi myśli o nas dobrze, mówi o nas dobrze, ale jedna osoba będzie nas krytykowała i będzie źle na nas patrzyła. I wtedy ta jedna osoba wydaje się jakby tak wyróżniać w tym tłumie i sprawia wrażenie jeszcze ważniejszej od najważniejszej z nich wszystkich. Czasami ludzie po prostu nie czują, że muszą nas chwalić przez cały czas, tak? Nie czują, że muszą jakby nas cały czas utwierdzać nas w przekonaniu, że jesteśmy wartościowi i dobrzy. I wtedy ta jedna osoba, która nagle zaczyna nas krytykować, zaczyna się wyróżniać i mamy wrażenie, że to jest wszystko, co inni na nasz temat myślą. Więc możemy na to spojrzeć. I więc patrzenie na to z perspektywy innych ludzi nie jest zgodne z dharmą, nie pomaga praktyce dharmy. Bardzo często ludzie po prostu patrzą tylko na zewnętrzne przejawienia różnych rzeczy, zjawisk. Czasami patrzą po prostu na kogoś, kto praktykuje dharmy i widzą, że dobrze mu się powodzi, że jest w dobrym zdrowiu, że dobrze je i myślą sobie, to jest ktoś, kto ma duże zasługi i dobrze praktykuje dharmę. Ale Milarepa był przecież przeciwieństwem takiego człowieka, szczególnie w tym momencie, do której dotyczy ta historia, więc to nie wolno tego też oceniać, w ten sposób oceniać, więc no i teraz mamy 30 minut przerwy. Więc teraz przejdziemy do tego przejdziemy teraz do tego 20 strofy. Przeszliśmy do 20 strofy. Od czasu bez początku udręki narodzin i śmierci w samsarze odcisnęły się na moim ciele i umyśle. Starałem się więc jak mogłem, by ciało i umysł stały się silne aż do przebudzenia. Mam to za jeden z moich dobrych czynów. Więc to jest to dotyczy tego 10 punktu względnej bodhicitty, czyli wprowadzania zachłanności na ścieżkę. Od początku samsary jakby przybieraliśmy jakieś ciało, tak? Odradzaliśmy się w jakimś ciele i w związku z tym doświadczaliśmy przeróżnego cierpienia. W przyszłości, w tym życiu, w przyszłości również będziemy doświadczali tych wszystkich, tego cierpienia, na przykład związanego z narodzinami, chorobą, starzeniem się i śmierci. Ale zazwyczaj o tym nie myślimy, zazwyczaj się nad tym się nie zastanawiamy, zazwyczaj po prostu wielbimy swoje ciało. Czyli dbamy o nie w każdy możliwy sposób, najlepszym jedzeniem, najlepszym ubraniem. Nie jesteśmy w stanie jakby odciąć tego przywiązania do naszego ciała. Nawet podczas praktyki dharmy to mówi się, że nie można jakby zniszczyć swojego ciała, tak? Więc jakby usprawiedliwiamy się w przeróżny sposób. Więc bardzo często w związku z tym spędzamy całą energię ciała, mowy i umysłu na to, by zdobyć pożywienie, by zdobyć dobre ubrania. Mycia do oczy był zupełnie inny.
tak naprawdę po prostu nie miał, oczywiście nie chodził w jakichś szmatach, w jakichś łachmanach, ale tak naprawdę nie miał żadnego przywiązania do tego, co miał, co nosił. Mówi się, że jego asystenci mieli bardzo łatwe życie, bo on był bardzo łatwo go było zaspokoić jakby pod względem tego, co jadł, jak i gdzie spał, co wkładał na siebie. Mówi się, że niektórzy lamusowie jest im trudno im służyć, bo nic im nie smakuje albo nic im nie pasuje. Natomiast jeśli chodzi o duchowych przyjaciół, to mówi się, że do prawdziwy duchowy przyjaciel jest, takiego prawdziwego duchowego przyjaciela jest bardzo łatwo zaspokoić, bardzo łatwo jest mu służyć. Bo cokolwiek dostał do jedzenia, to było dobre. Nigdy nie narzekał. Po prostu spojrzał na coś i mówił dobrze. Więc czasami mój dziadek jak podróżował, to musiał czasami był u bardziej zamożnych sponsorów, czasami mniej zamożnych sponsorów, czasami to jedzenie było lepsze, czasami gorsze, a on się tym nie przejmował. To jest tak jak z dzieckiem, jak dasz mu kawałek bułki, to on po prostu zaczyna ją wcinać. Bierze ją do ręki i zaczyna wcinać i to wszystko, byle tylko nie być głodnym. Więc mi się to, że był dokładnie taki sam. Podali mu jakieś jedzenie, czasami nie znał w ogóle tak jakiegoś dania, tak? Nie dbał o to, czy ono jest bardzo smaczne, czy mniej smacznie. Po prostu wcinał, byle tylko zaspokoić głód. Więc jego asystenci, więc niektórzy ludzie z zewnątrz mogliby myśleć, że i mogliby się smucić i płakać, że Karmapa je takie beznadziejne jedzenie. Niektórzy ludzie by byli jakby zdziwieni, że tego rodzaju jedzenie było w ogóle serwowane Karmapie. Ale on po prostu nie miał żadnych oczekiwań. Cokolwiek mu dali, to on jadł. Nigdy o tym nie rozprawiał. To jest bardzo dobry przykład. Więc ludzie, którzy przebywali z nim, bardzo często brali z niego przykład i starali się ograniczyć właśnie takie przywiązanie do smakołyków. Jego asystent Geshe Sangye-Paldrup pytał się go na przykład raz, chcesz coś przegryźć sobie? Jest takie pudełko z takimi kawałkami miodu. Był taki duży kawałek miodu. I on powiedział, więc mi się to mówi, tak, okej, może być. Więc ten Sangye-Paldrup nawet zastanawiał się, czy Karmapa będzie w stanie zjeść coś takiego, bo to wygląda jak jakiś taki stary kawałek miodu, ale Karmapa się nie przyjmował, powiedział, okej, jak sam nie zjem, to oddam komuś, nie ma problemu. Czasami prosili go po prostu ci asystenci, proszę, dbaj o siebie, mów nam, czego potrzebujesz, co ci smakuje, co ci nie smakuje. Musimy zadbać o to, żeby twoje pożywienie było pożywne i tak dalej. I jakby prosili go, mów proszę, co teraz będzie dla ciebie najlepsze. Natomiast Karmapa jakby nie dbał o to. Jego odpowiedział na przykład, że w przeszłości pan Dharmy Rinpoche Dorje i inne moje poprzednie inkarnacje mieli bardzo duże problemy z zdobywaniem pożywienia.
Więc jeżeli teraz wam powiem, co trzeba jeść, czego nie trzeba jeść, to zaczęlibyście chodzić i żebrać i zdobywać to pożywienie, a to jest po prostu strata czasu, więc po co się tym zajmować? Więc on po prostu jadł. Więc tak czy inaczej, nawet jeżeli nie jadł dobrze, to miał bardzo taką ładną cerę. W Tybecie, jeżeli w Tybecie jak jest zimno i długi czas nie pije się takiej pożywnej herbaty, to zaczyna się wyglądać słabo. Natomiast Micio Dorje mógł wytrzymać bez picia, bez żadnego, po prostu on na przykład, albo niektórzy ludzie na przykład śpią w ciągu dnia, on nigdy, na przykład jak nie piją, szczególnie jak nie piją herbaty albo kawy, tak, to zaczynają się czuć senni. A Micio Dorje nigdy nie czuł się senny. Teraz weźmy pod uwagę jego ubranie. Tacy wielcy lamowie, to nie powinni nosić jakiś szmat, ale też z drugiej strony on też nie zwracał, oczywiście nie chciał nosić nie nosił jakichś starych szmat, ale ogólnie jakby też nie dbał za bardzo o to, co miał na sobie. Nie dbał o to, czy to jest jakiś dobry materiał, czy coś takiego. Kiedyś tacy wielcy lamowie nosili takie jedwabne szaty, brokaty. Natomiast on nosił taki wełniany zen, miał taką czapkę taką starą, zrobioną też z takiej jakiejś wełny. Czasami ludzie przychodzili i ofiarowali mu jakoś różne ładne czapki albo szaty. Więc nosił je przez jakiś czas, bo uważał, że w ten sposób, ale nie dlatego, że bardziej mu się podobały czy coś w tym stylu, po prostu uważał, że jak ktoś mu to ofiarował, to ta osoba zdobędzie jakby więcej zasługi, jeżeli on tą rzecz trochę podnosi. Nie miał zbyt wielkiego przywiązania do jedzenia, do ubrań. I również zachęcał innych ludzi, by jakby osłabiali swoje przywiązanie do smakołyków, czy do ładnych ubrań i tak dalej. Cieszył się, jeżeli komuś się to udawało. Kiedy widział, że ktoś jest jakby... Kiedy widział, że ludzie jakby nie przejmują się tym, co noszą na sobie, co jedzą i tak dalej, to bardzo się z tego cieszył. On po prostu uczył wszystkich, że musimy dbać o to ciało po to, żeby móc praktykować, ale nie możemy całego czasu w życiu spędzać na tym, żeby jakby zdobywać jakieś wyjątkowe jedzenie, wyjątkowe ubrania i tak dalej. Oczywiście nie możemy być głodni, nie możemy umrzeć z zimna i tak dalej. Coś musimy na siebie włożyć. W pewnym sensie niektórzy mówili Karmapa, mówili, że Karmapa nigdy nie pokazuje swojego bogactwa. Tak naprawdę Karmapa miał bardzo wiele różnych jakby cennych przedmiotów ofiarowywanych przez różnych króli, władców Tybetu i Chin, którzy ofiarowywali mu cenne rzeczy, ale on nie przejmował się tym, nie wykorzystywał tych bogactw po to, by zaspokojać swoje jakieś przyjemności zmysłowe, szczególnie jeśli chodzi o jedzenie, ubranie. Więc teraz na tym kończymy dzisiaj. Musimy zmienić troszkę nasz plan nauk. Nie czuję się zbyt dobrze fizycznie,
Może po prostu, to nie wiem o co chodzi. Mnie to jest coś innego niż kiedyś. Jestem po prostu, jak robię się zajęty, to od razu dopadam jakieś zmęczenie. Dostaję jakiegoś bólu głowy. Nie wiem, czy muszę iść do... Kiedyś raz musiałem iść do szpitala, ale teraz jest trochę inaczej. Nie wiem, nie chcę doprowadzić, chcę być trochę bardziej ostrożny, jeśli chodzi o moje zdrowie, więc chcę zmienić program nauk przez następne kilka dni. Dzisiaj mamy 15 kwietnia. Jutro będzie dzień wolny. To będzie dzień wolny dla Was, a ja zaś przygotuję się do kolejnych wykładów. Więc tak czy inaczej nie będzie nauk jutro. I będą nauki 17, czyli w niedzielę. 18 będzie dzień wolny. I 19 będą nauki. Potem 20, 21 i 22 nie będzie nauk, ale powinniśmy zrobić jakąś pudżę. Dlaczego? Teraz panuje wojna w Ukrainie. Wielu ludzi zmarło podczas tej wojny, a wojna nadal trwa. Ponieważ ta wojna istnieje zagrożenie, że ta wojna może doprowadzić do jeszcze większego konfliktu, rozprzestrzenić się, jakby rozdmuchać się jeszcze bardziej. Więc aby uspokoić tę wojnę, w intencji uspokojenia tego konfliktu, będziemy wykonywać modlitwy przez 3 dni. Ostatnio w Tybecie też doszło do katastrofy lotniczej. Znaczy nie w Tybecie w zasadzie w Tybecie, w Chinach można powiedzieć. Nikt nie wie, dlaczego ten samolot spadł, dlaczego się rozbił. Troszkę ciężko to zrozumieć, jak to może po prostu, że to ciężko zrozumieć, dlaczego nagle samolot spadł z nieba i ludzie po prostu zostali roztrzaskani. Więc pewne osoby poprosiły nas również o modlitwy za tych zmarłych, więc jakby połączymy to wszystko razem. Dobrze jest zrobić Pudżę Amitabhy w tej sytuacji. Z Pudżę Amitabhy z Karma Chagme. Nie jestem pewien, czy to właśnie tą Pudżę zrobimy, ale tak czy inaczej bardzo szybko podejmę decyzję na ten temat. Jest tak czy inaczej, jest zmiana programu, tak? Dzisiaj mieliśmy nauki, jutro nie będzie nauki, potem znowu będą nauki, nie będzie nauki i tak dalej. I tak do 19. I 20... Mam nadzieję, że moje ciało jakoś dojdzie do siebie. Po prostu jak się... Czasami myślę, że muszę więcej pracować, a potem i czuję się taki bardzo silny, a potem nagle po prostu dochodzi do wycieńczenia. Taką mam teraz sytuację. Więc to chciałem powiedzieć jeszcze dzisiaj, dodać. Myślę, że dzisiaj już kończymy. Wyrecytujemy modlitwy kończące.